Mientras desgranaba las arvejas de su huerta, la hormiguita cantora entonaba: la arveja en su capi duerme abrigadita, yo vengo y la saco con una patita. Acurrucada a sus pies, Polita iba contando las arvejas que caían en la paila. 1, 2, 3. Esta tiene una mancha, una arveja con ojos. Yo me la comeré. La hormiguita sonreía. De pronto se oyeron unos pasos. ¿Quién será, Polita, el que viene ahí? Esos pasos lentos los conozco, sí. Por la puerta del hormiguero se asomó el duende Melodía con su brasero al hombro. Buenos días, saludó amablemente. ¿Podrían convidarme unas brasas? Me descuidé y se me apagó el fuego. La hormiguita le recomendó que fuera a la cocina. Polita lo acompañó, muy contenta, pero tampoco encontraron fuego en la cocina. A la cocinera mayor se le habían subido las sopas y no quedaba ni una brasa. La cocinera y sus ayudantas estaban tan afligidas como el duende. Todos saben que en el bosque solo se consigue fuego cuando caen rayos durante las tempestades. ¿Qué hacer?, se preguntaba el duende y las hormigas levantando los brazos y patas. Polita dio un brinco y gritó: «Yo vi algo colorado en el bosque, debe ser fuego». ¿Estás segura?, preguntó el duende con desconfianza. «Claro que sí, vamos a buscarlo». Polita y el duende salieron a buscar el fuego y la hormiguita cantora, que había terminado su trabajo, los acompañó. Caminaron mucho, casi 100 cuadras de hormiga. Al llegar al pie de un roble, la pequeña hormiga señaló: «¡El fuego está allá arriba!». «¿Cómo que allá arriba?», preguntó el duende con incredulidad. «Sí, colgado de una rama». Algo rojo se divisaba. Curiosos, el duende y la tía treparon detrás de Polita. Se encontraron bajo una copa de color rojo que se abría lleno de misterio. La hormiguita alargó una antena y tocó las gruesas paredes, dándose cuenta de que eran frías. El duende y la descubridora también las tocaron y una risa brotó de la copa. ¡Ay, qué cosquillas! Sonaba igual que campanita. La flor, que no era otra cosa, volvió a reír. ¿No saben quién soy? Me llamo Copihue. El duende explicó: buscamos fuego y como usted es tan colorado pensamos que podía convidarnos unas brasas. Mi fuego es frío. Con mis raíces bebo este color de agua que corre bajo la tierra. La hormiguita pidió entonces algo inesperado. Bello Copihue, danos tu fuego, bello Copihue. Yo te lo ruego. La flor dejó de reír, asustada. Para darles mi fuego, tengo que llorar. Y para llorar, tengo que sufrir. A mí no me gusta sufrir. Bello Copihue, llora un poquito. No te hará daño un dolorcito. La flor se balanceó en un rojo silencio y dijo al fin: bueno, lloraré una sola lágrima porque puedo secarme. Yo pongo mi brasero para recibirla, ofreció el duende lleno de energía. Cuéntame algo triste, pidió el Copihue a la hormiguita. Ella alzó las antenas y cantó. Un pajarito perdió su nido y está llorando muy afligido. La flor sintió que una lágrima temblaba en su corona. El pajarito lloró y lloró, y en otra rama nido encontró. El Copihue dejó caer una lágrima en el brasero y enseguida sonrió, porque todo había sido un cuento. Polita se preocupó un poco más y preguntó varias veces: ¿dónde encontró el nido, tía? ¿Dónde? El Copihue agitó en el aire su campana roja para borrar el resto de la pena. Los 3 amigos agradecieron a la flor por el fuego y volvieron felices a casa. El duende convidó unas chispas a las hormigas cocineras y se fue rápido a su hongo para poner la olla en el brasero. Y por fin Polita
pudo comerse la arveja con ojos.